Tuni'n a profit and loss a kipiak chiang a cost price leh selling price zon khiak ding dan i en khawm ding a. Mi khenkhat a ding a haksa mahmah maithei hi a, khenkhat a ding a bel noplou mahmah maithei. Huaiziakin a mi kibang lou i ziakin a, a nuam zaw deuh leng om ding, haksa zaw deuh leng, a sa leng om thei manin a, hiai a formula tamlou kon pia, huaite i en khawm dia. Huai chiangin a, ka inn uh lampi lian toh kinai mahmah i ziakin a, gari bang, gari ging bang i za ding a, huaite i kitheisiam ding kon ngen ngal ahi. To find out the cost price when the selling price is given. Hiai i et chiangin a formula kha hiai a selling price zon khiak, selling price a kipiak chiangin a cost price zon khiak ding dan ahi a. Hiaite neu lai a, teacher ten, high school kai lai khong a teacher ten formula hon piak chiang sau pipi pha, himahleh hiai a tom zaw deuh ding a lamet ziakin a hiai a kon gelh khiak ahi a. Cost price i zon khiak uleh a profit a ding a, a formula kha selling price multiplied by 100 by 100 plus profit percent ahi a. Loss a ding a, a cost price, selling price hon kipiak leh cost price zon khiak dan kha 100 by 100 minus loss percent ahi a. Hiai a, hiai tegel, hiai kha selling price zon khiak ding dan, hiai kha cost price zon khiak ding dan ahi a. Hiai a i et leh hiai tegel a kibatlouhna kha, khat pen a cost price kizong khia, khat pen a selling price kizong khia, formula kibatlouhna kha, cost price a, hiai a selling price kipia ahi a, hiai a cost price zon khiak ding. Hiai a selling price kipe lou, hiai a cost price kipia, huaiziak a hiai a cost price a kizon khiak chiang a, 100 plus or 100 minus chihte kha nuai lam a om ahi a, hiai a 100 minus. Selling price i zon khiak ding chiang a, 100 plus ahihkeileh 100 minus kha a tung lam a om, hiai tegel ahi a kikhiatna, i et kak leh. Hiaite apat in hiai a nuai a question kipiate zong khe le. Cost price, if the profit made by selling an article for rupees 400 is 20%, what is the cost price? A cost price zon khiak ding ahi a. Huaiziakin a, a cost price bangzah, a cost price bangzah hi dia chi ahi a. Cost price a formula kha, what is the cost price? Hiai kha profit ahi a. Profit a cost price bangzah zon khiak ding. Profit a cost price kha selling price into 100 by 100 plus profit percent. Huaiziak a selling price kha rupees 400. 400 multiplied by 100 by 100 plus profit percent ahi a. Huaiziak a 100 by 100 plus profit percent kha 20%, 20% ahi a. Huaiziak a 20. Equal to 400 multiplied by 100 by 100 plus 100 plus 120 kha, 100 plus 20 kha 120. Hiai kha i cancel leh 0 toh 0 cancel thei ing a, 4 3 are 12. Huaiziak a 400, 4000 divided by 12, divided by 12. Hiai i divide leh answer pawt mai ding ahi. Huai kha percent ahi a. Hun a lut ding ziakin a kon divide sese mai ding, dah mai dia. A khat pen a kha, if the loss made by selling an article, loss hita, selling price kipia, cost price zon khiak nawn ding. A formula, hiai a formula apply nawn ding ahi a. Cost price zon khiakna dia, loss a kha selling price into 100 minus, loss ahih chiang a minus, profit ahih chiang a plus. Huaiziak a loss 400 minus multiplied by, hiai a, 100 by 100 minus 20. Hiai kha multiply leh, multiplied by 100 by 80. 100 minus 20 kha 80. 80. I divide leh i multiply leh 8 5, 500 percent, hiai percent hilou ding. Dem a gelh khial kha. A profit kha, a cost price, selling price mi khat in a van khat rupees 400 a zuak in chin, aman kha 20, 20% profit zou ahihleh chu a cost price kha 4000 by 12 a divide leh answer pawt ahi a. Hiai a rupees 400 mi khat in article khat zuak nawn in chin, van khat zuak nawn in chin, huai a 400 a zuak kha 20% loss zou ahihleh a cost price aman a leina zah kha rupees 500 chihna ahi a. A nawn a, a ban a en nawn dia. Hiai a, if the cost price of an article is 600, mi khat in van kha 600 a lei in chin, 20 a van lei kha zuak khia in chin, a zuak khiatna lam a amah kha 20% profit mu zou. Huchi leh bangzah zuak khia dia chia selling price ahi a hon dot. Huaiziak a selling price formula kha profit a, profit ahih ziak in a 20% profit, selling price profit a kha hiai ahi a, cost price into 100 plus profit percent by 100. Huaiziak a equal to cost price kha 600, 600 into 100 plus profit ahih ziak a plus 20 by 100. Hiai hon plus chiang in a, equal to 600 multiplied by 120 by 100. Ahia, hiai bang khat leh 720 equal to hiai i cancel a, i cancel, 0 to 0 i cancel tuak a, i multiply leh 720, 720, 720 a man zuak chihna hi mai a. A nawn a, cost price of an article is 600, amah, aman van khat kha 600 a lei in chin, hon zuak khiat chiang amah 20, 20% mang zou, loss ahihleh, a selling price kha bangzah dia chia question dot nawn. Huaiziak in a 600 multiplied by 600 multiplied by 100 minus 20 by 100. Minus 20 kha loss ahih ziak a minus 20 gelh ahi a. Hiai hon minus, hon multiply leh 600 multiplied by 100 minus 20 kha 80. 80 by 100. 80 by 100 mu hi a. Hiai hon multiply leh 0 to 0 in cancel tuak leh 480 chihna hi mai a. Mi khat in article kha 600 a lei in chin, 20% loss a zuak kei leh aman 480 a zuak chihna hi. A nawn chiang in a hiai sang a a thuk zaw deuh, cost price leh selling price hon khiak ding dan leh a tuamtuam profit and loss a poimoh ding hon ki post khe nawn ding ahi. Kipak e.